Hambai ma rwo chini Korbuk, chini press club ni joto sengkrak adong songno. Tamni bagwi himani le, lai thanai 20 tarik August 2024, chini Kayaram Parani chini takhuk Birmoni Tripura harwak kakhlaiwi, harwak tola kwlaiwi, chwng 100% sai mankha bo thwikha. O thwimani no ba kakhlaiwi bo aro kwlwk khna hwnwi khnaui tini Korbuk sub division bisingo kwlaijak chini Korbukni je press club, othocho tai kaisa Bidhan Sabha kendro, tai kaisa elaka o thangwi norok je chubaimani bagwi belai kheno hambai ma rwo. Onek borok saimanya press club tamno hin. Norok jokhon aro chubaimani pore hwnkhe no saimankha je na Tripura haste o, ADC elaka o, Tiprasarokni bisingo bo press club, press club tongo. Wngya khe ba kok thumnai chini haste o kwbangma bising basang kwbangma jwngjal no public ni bwskango phang phang khe phunuknai, abo wngkha press club. Sudu press club sudu khobor thumnani bagwi ya. Borok society ni, chini hodani, somaj ni bo kwbangma samung khai mano. Abono tini chini Koiram para o hopung sapung chaya nwngya karwi norok omo hai khe phunukha. Norok jodi omo hai khe chatokya, chaitokya khai, minister bo thangla khamu. Wngya khai ba prosason, je prosason bo omo hai khe tini JCB aro chain gwnang bor hok lakmo. Hai phano se chwng tini o kok sanani baidho mango. Tini chini Tiprasa wngwi se jodi bongni borok rok wngkha, buini bosongni borok wngkha khe tini aswk din nangla khamun. NDRF jekhane osubida aro thango, Delhi ni tubui phaio, Mumbai ni tubui phaio, koti koti rang khoros khai, kintu aro o tabuk swk porjonto kuno thangma rok chwng nukya. Swi twlangkha, swi twlangwi kisa ta motom surikha, kiphilwi phaikha. Aboni pore phano se norok chaitok laikha. Thangya sak, thangya sak norok chaitok kha. Ses porjonto norok nono ang no, norok no kwplai wngkha, norok no joi wngkha. Omo hai khe chwng biswas khaio. Tabuk norok je chaitok tongmani, tini hoito Biswakarma puja ni bagwi hoito nokni a JCB samung tangna. Jodi samung tangkha hwnkhe bini kosok phang thung, bekreng phang thung, kintu karijak sinai na jotto aroni ha je kwagwi phaimani ba phatwima hai wngwi thangmani abono norkha hwnkhe poriskar khe sijagwi thangnai. Aboni bagwi press club, bishes khe chini Korbukni press club ni jotto adongrokno haino hai teisa tai manya paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rwo. Haino hai chini Kwaiphang amchaini aswk jwngjalo kwlai tong phano, aroni siklarok, siklaya bade bo bwrwi burarok phano jebabe khe norokno chubaikha, borokno bo Kwaiphang amchaini joto lukurokno belai kheno hambai ma rwo.